Asiniroha do dami nasian debata amata do sian anakna Tuhan Yesus Kristus ma na mangaramoti hita. Hatani debata sadarion Sabtu 2 April 2022 nienet sian sada Petrus 5 ayat 2. Parmahani hamuma punguan ni debata na dihamu unang songon na pinaksa sian las niroha ma mangihutton lomo niroha ni debata unang alani pangomuan hailaw sian rikot niroha ma isimang sahatna Jesus parmahan na dinggan gabesi tiruon dihita dongan saha porsiaon adong do parasingan ni pinahan nanaing tapangan tumibakon sian horbo lobu manuk manang pidong pe mololobu sapi dohot na hobar tu si boy dole honon na tarus na manang susu rupaning asa boy tapangan jala unang pola diri na sadiri molo pidong manang manuk boy dole honon na tinaruna manang telur dada diri na sadiri alay molo pinahan ikot diri na do di pinasahat na gabi tapangan dang boy tarus na manang tinaruna rupani songonido na pinatudukon ni debata tuhita kapardosa diri na sadiri do gabi pilihan tubus ni dosata dada pola ikon marhite parhitian alay iba na sadiri do di bagasan Kristus Jesus ido ubahen parmahan na denggan do Jesusi pola diri na dihaw pinarsilangi jala hosana di lehon nang suang-songani dada alani haburjuon manang haboyota alay sian inisiatif ni debata sadiri do sian las ni rohana sadiri mangalehon dirina alani ido sitiruon nang pinatudukon ni Kristus tamama tahangulukon di ngulut taon molo adong parmahan di huriyai diulahon masongon nang pinatudukon ni Kristus nakita na mangulahon pagkubasion do pangurupion ta ulahon masyan las niroha unang songon na pinaksa ta ulahon masyan rikot niroha unang alani pangomoan hailahon olo do jolma gabi mabu rohani bangga pamer na sida alani ringgas marminggu dohot marbubas alay dang sian ias ni rohana patupahoni Kristus naung terbugangi iba na masitiruon dihita ay nung nga di parmahani hita pola dilehon hosana alani pe molo tung si patata bulus na maol na porsuk dohot akaragam parukilon sadok iba na do na marmahani hita mabuak kita tu japalan na loma dohot mangaramoti mandongani hita mamulus rura ni linggoman hamatean ima gabi pakirimota las gabi gogo di hita di portibion amen.